Helo, a chroeso i Cynhadledd Ysgol Ysgol 2021 ar dydd Mercher 7 o Orffennaf. Rwy'n falch i gyflwyno Delyth Humphreys a Mia Roberts o Ysgol Godre'r Berwyn sydd am siarad am ei brofiad o ysgol. Os gennych chi unrhyw gwestiwn hoffech gofyn yn ystod y gweithdy, defnyddiwch y ffenest holi ac atab ar yr ochr dde ar y sgrin. Pan da chi'n barod Godre'r Berwyn, diolch. Diolch yn fawr iawn i chi. Felly, fel ydydd Helen, Delyth Humphreys ydw i, dwi'n bennaeth y chweched dosbarth yma yn Ysgol Godre'r Berwyn. A Mia Roberts dwi newydd ddechrau addysgu drwy ysgol ers blwyddyn yn Ysgol Godre'r Berwyn. Felly, pwy ydyn ni? Da ni'n ysgol sydd wedi cael ei lleoli yn y Bala. Mi agoron ni fel ysgol gydol oes yn Medi 2019, lle ni'n ysgol fel y gwelwch chi o 2 i 4 oed. Ac rhyw 550 o ddisgyblion sydd yn yr ysgol, felly o ystyried bod ystod yr oedran yn eitha eang, mi ydyn ni'n ysgol gymharol fach o ran nifer. O ran y chweched dosbarth wedyn, yn rhanbarth Meirionydd, mae yna 5 ysgolion i gyd. Ni ydy'r unig ysgol sydd ar chweched dosbarth dal yn rhan ohoni felly. Ac yn arferol o flwyddyn i flwyddyn, mae o gwmpas 50 i 10 o ddisgyblion yn dod i mewn yn flwyddyn 12, lle wedyn trosglwyddo i flwyddyn 10. Felly eto, yn ni'n chweched gymharol fach. Mi ydyn ni, wrth gwrs, yn nifer y fach neu fawr, mae rhaid ni gynnig yn ystod o byncia, felly ni'n cynnig yn pyncia uwchgyfrannol ac uwch, a Baccalaureaeth Gymraeg ac amaeth ydy'r BTEC da ni'n gynnig hefyd. Da ni fod i fynd i'r sleid nesaf, yn aros am eiliad, o bosib i fynd yn ôl iddo fo. Felly, o ran yn perthynas ni ag ysgol, mi oedd ni'n teimlo, wrth gwrs, mae'n ddyletswydd arno ni fel ysgol, ac yn sicr yn y chweched dosbarth, i gynnig amrediad o'r wahanol byncia. Gobaith oedd hefyd bod ni'n gallu cynnig mwy o bynciau galedigaethol yn ogystal â'r traddodiadol ynde. Ac o allu mynd fewn i bartneriaeth gyda ysgol, gobaith oedd o llai o ddisgyblion wedyn yn cael ei gorfodi bron i ddewis pynciau anaddas o ran bod gen nhw ddim diddordeb yn y pynciau hynny, bod nhw'n bynciau rhy heriol o bosib iddyn nhw. Ac wrth gwrs, mae'r syniad yma o dysgu o bell yn siwtio ni, oherwydd yn ddaearyddol, mi da ni reit yn ne'r sir, yn ne Gwynedd, adag wledig iawn, di'r ysgolion agosaf ato ni sy'n chweched dosbarth, maen nhw'n dipyn filltiroedd i ffwrdd, felly mae'n amhosib i ni fod yn rhan o ffederasiwn fel sydd yn Arfon, ble mae'r disgyblion yn gorfforol yn teithio rhwng ysgolion am hanner diwrnod i dderbyn gwersi lefel A mewn pynciau mewn ysgolion eraill. Doedd hwnna ddim yn opsiwn i ni. Felly'n sicr, mi oedd cael cynnig mwy o bynciau drwy'r ysgol yn sicr yn fantas fawr i ni. Fel Ysgol Godre'r Berwyn a drwy ysgol, lle dyn ni'n cynnig busnes neu astudiaethau busnes fel pwnc lefel A. Mae'n bosib astudio astudiaethau busnes drwy'r Gymraeg neu Saesneg. Yn digwydd bod eleni lle mae gennau 7 yn ei astudio drwy gyfrwng y Saesneg. Da ni hefyd yn lwcus drwy ysgol i derbyn seicoleg a'r gyfraith ymysg llawer mae yna lot o ddewisiadau eraill yn dar y funud dim ond seicoleg ar gyfraith ydyn ni'n derbyn. Allan o ysgol hyd yma, mae yna 14 disgybl wedi astudio pwnc drwy gyfrwng neu drwy gydol ysgol, a 1 disgybl yn unig sydd wedi gollwng pwnc ar ôl flwyddyn gyntaf, sydd yn dangos bod ysgol yn dod lot o positives i'r ysgol, a mae rhaid bod y dysgwyr yn ei fwynhau o mwyn ei bod yn cario ymlaen fo'r pwnc. Hefyd, o beth arall, da ni wedi weld yn manteisiol ofnadwy ydy, mae gen i ddisgybl sydd wedi gorffen i bynciau eraill yn blwyddyn 12 a blwyddyn 13, ond mae wedi cario ymlaen gyda'r gyfraith am flwyddyn a wedi gwneud y cwrs yno o adre, felly gan bod y potensial yn bod i yn addysgu drwy Microsoft Teams, mae'r potensial yno i gynnig i bobl wneud cwrs o adre sydd yn fanteisiol ofnadwy. Dyna ein manteisio ni hyd yma allan o'i ysgol.
O ran adnoddau, fuon ni ddigon ffodus, mi gafon ni clever touch board, lle dyna sydd mae'r dysgwyr yn ein ysgol ni yn derbyn i wersi, so drwy clever touch board. Gafon ni hefyd sgriniau, cyfrifiadur cyffwrdd a gwyniadur, felly mi o'n wneud y gwersi mor hawdd i'w dysgu fel tasau rhywun yn sefyll o flaen dosbarth, a mae technoleg dydyn yma yn anhygoel, mae'r potensial mae'r gwersi yn ei gynnig yn ddiddiwedd. Gafodd yn disgyblion ni hefyd adnoddau da sef gwyniadur, cas a beiro digidol. Dwi ddim yn siŵr hollol ydy hynny yn ei le at flwyddyn nesaf. Hollol dwi'n meddwl wrach bod yna ddim cweit gymaint o adnoddau ar gael i ddisgyblion, ond yn sicr da ni wedi manteisio hynny'n barod. Fe raid i'n disgyblion ni hefyd arwyddo cytundebau a chymryd cyfrifoldeb a perchnogi eu gwyniaduron eu hunain. Da ni'n gweld bod hyn yn fantais anferthol achos mae o'n cyfle iddyn nhw wneud gwaith tu allan i'r gwersi. Dim yn unig maen nhw'n manteisio drwy pynciau ysgol, ond hefyd mae o fantais nhw tuag at i pynciau eraill, gan bod gen nhw'r adnoddau sydd ei hangen ar gyfer astudio lefel A. Mae cael technegwyr on fod efo hwn lle'n greiddiol, dwi'n meddwl yn sicr i hwyluso'r gwersi, a chwarae teg allan o'n canol yn ddau technegu sydd ganddo ni. Oedd nhw'n barod pan gyrhaeddodd yr adnodda i ofalu bod y pethau'n barod i'r redeg, lle felly'n sicr unrhyw un sy'n cychwyn cyrsia am y tro cyntaf o'i ysgol mis Medi, mae'n angen yn sicr gofalu bod pob peth i cael ei setio fyny mewn da bryd. Mi oedd digwydd bod y brigadier o'n i'n cweit gallu cysylltu'n syth, ond mi gath hynny sortio'n weddol fuan, ac felly ers hynny ambell i gysylltiad Wi-Fi weithiau'n torri, ond chi'n gwybod yn ddisgwyl ar wahanu hynny, mae wedi bod yn daith rwydd ar yr ochr dechnegol ynde. Mae'r technegwyr gan bod yn ysgol, mae disgyblion dal mewn dosbarth, ac eithaf cyfnodau clo, felly mae angen gofalu bod na sgrin yn barod, bod y cyfarfod ar gychwyn, a bod nhw'n dod i mewn lle, mae'r athro yn barod. Diolch i'r technegwyr ydy hynny, mae'n agwedd amser. A gwelwch chi'n gweld barn un technegydd am yr holl broses, a rhaglen ydy spot on, yn hafodiaeth gorau'r bela. Wedyn, o ran calendr arferol ysgol felly, a'r gohebiaeth rhwng ysgolion, rhwng rhieni ac yn y blaen. Digon tebyg ydy o, pa bynnag ysgol sy'n rhoi'r gwersi pyncio felly, dyna pryd mae'r ysgol arall yn derbyn yr adroddiadau sydd ddigon teg ynde. A wedyn, wrth gwrs lenni, mae noson agored, nosweithiau rhieni, heb ddigwydd yn draddodiadol fel arfer, felly allai'n dweud yn sicr be fydda'r drefn efo hynny, o fydda disgwyl i athrawon ysgol gyfrannu nosweithiau rhieni agored ysgolion eraill, o bosib ddim, ac allwn ni ddeall hynny ynde, ond o bosib, i fod yn deg, mae'n so unrhyw gonsern gan rhieni, maen nhw'n cysylltu efo ni, ac ambell i waith dwi wedi gofod cysylltu efo'r athrawon y pynciau eraill, gyfraith a seicoleg, a maen nhw'n barod iawn i anfon negeseuon am y disgyblion sôn unrhyw gonsern neu unrhyw gwestiwn angen i gael ei ateb. Wedyn, da ni hefyd, oherwydd yn lle noson agored, lle mae'r athrawon yn cael cynnig, yn cael cyflwyno'r pynciau, da ni wedi gwneud o'n fwy rhithiol tro yma, a darparu fideos o flaen llaw. Wrth gwrs, gafodd enghraifft seicoleg yn fwng gwbl newydd. Dy'r disgyblion blwyddyn o'r ddeg, amlwg, ni'n teimlo cweit digon cyffyrddus yn chi'n pen ar y bloc a dewis y pwnc, ond wrth allan yn mesu llafur, neu beth beth, di roed yn teams iddyn nhw. Wedyn, ac bosib bod hyn yn well, a bosib, dwi wedi trefnu dillu nesaf bod disgyblion blwyddyn 12 presennol sy'n astudio seicoleg. Mae nhw'n wedi cael cyfarfod teams, dros teams, efo rhai ym mlwyddyn o'r ddeg sydd efo diddordeb. I gael safbwynt disgyblion ynde, dwi'n gwybod nhw'n poeni bod yna ofod o mathemateg yn seicoleg ac o bosib fydda hynny yn effeithio ar eu penderfyniad nhw i ddewis y pwnc, ond mi fydd disgyblion blwyddyn 12 yn sicrhau nad ydy o'n rhywbeth ofnadwy yn cymryd gormod o le ar y cwrs, a dwi'n reswm i beidio dewis seicoleg o gwbl. Felly sicr yn y gohebiaeth a falle mae'r ddarpariaeth yna yn rhy fath o bosib ar amseroedd gwahanol, ond cyn belled bod rhieni a disgyblion yn cael adborth yn dar eu cynnydd nhw, dyna beth sy'n bwysig yn sicr. Reit, mae'r personol i fel athro, dwi'n bod o'n
wych sut mae e-ysgol yn cynnig dewis eang o pynciau i ddysgwyr. Mae'n bosibilrwydd iddyn nhw ddilyn pynciau sy'n fwy addas tuag at gwrs prifysgol. Lle mae'r pynciau sy'n cael eu cynnig ar y funud drwy ysgol yn ddewis eang iawn ohonyn nhw felly. Oedden ni yn ysgol Godre'r Berwyn, mi oedden ni yn addysgu busnes fel pwnc lefel A cynt, ond yn digwydd bod jyst cyn i mi ymuno ar ysgol fel athro, lle mi reteiriodd yr athrawes busnes, felly oedd e-ysgol, mi nath o landio ar yr adeg cywir iddyn ni gynnig astudiaethau busnes, a gan bod ni'n ei gynnig o, da ni'n cael yn amlwg dewis a cynnig tuag at lot o bynciau ni hôl. Un peth dwi'n gweld yn bwysig ydy, dwi'n trio cael strwythyr digon tebyg i wers arferol yn fy ngwersi, bod nhw'n wersi ar-lein, dwi'n trio, mae llais y dysgwr sydd yn arwain y dysgu yn y math. Dwi'n trio wneud digon o waith par, cydweithio. Beth arall sy'n hynod o dda, di gan bod gennyn nhw'r gliniaduron o'i blaenau drwy'r adeg, mae'n golygu bod nhw'n gyfle i rannu sgrin. So dwi'n gallu roed yr pwer iddyn nhw, a wedyn mae hynny'n golygu wedyn bod y dysgwyr yn arwain y wers. Lle mae hynny o fantais hefyd, a ydych chi'n gallu gweld hefyd eu bod nhw yn gweithio, so sy'n ni'n gallu mynd a sbiad ar teams er mwyn sicrhau bod nhw ar dasg nad ydyn nhw yn yr un stafell yn fi. Lle, be dwi'n trio wneud ydy trio wneud i'r dysgwyr deimlo mor normal, a maen nhw'n gallu, fel bod nhw'n teimlo fel bod nhw'n gwers arferol, yn hytrach na jyst meddwl, o, di'r athro ddim yn gweld be dwi'n wneud. Sy'n rhaid i boeni am beth dwi'n neud felly. So, manteision mwyaf. Mae'n bosib dysgu gwers o un ysgol, so sy'n ni'n gallu sefyll yn fama wan fel dyn ni'n neud yn y Cynhadledd, mae pob ledled Cymru yn gweld be mae rhywun yn ddysgu. Mae'r gwaith wedi arbed mewn lle hawdd i ddysgwyr. Gael gafel so dwi'n defnyddio lot ar files, defnyddio lot ar class notebook, OneNote, ac yn y blaen, so mae'n potensial mawr i teams lle mae posib i unrhyw ddysgwyr gallu safio i gwaith. Mae gen i nhw'r gwaith yna wedyn, tasyn nhw'n mynd adre, a eisiau sbiad nôl ar rhywbeth mi nos, ddim cweith i dall rhywbeth, maen nhw'n gallu sbiad yn ôl nhw'n syth. Mae'n adnodd gwych ar gyfer adolygu, so mae pob beth yna mewn un lle, yn y folders yn daclus, so maen nhw'n gwybod syth reit. Mae gen i gwestiwn arholiad ar hyn llall ag arall, yn gallu sbiad yn nhw'n syth. A maen nhw hefyd, os nhw'n methu gwers, bod nhw'n sal, neu be bynnag, maen nhw'n gallu dal i fyny'n hynod o hawdd. Manteision eraill ydy, fel dwi'n ei ddweud, mae Microsoft Teams yn cynnig llawer o bethau gwych. So mae gen i OneNote, gwaith ar assignments. So, yn ystod gwers, os fyswn ni'n rhoi tasg i fyny ar assignments na asyniadau, medra i weld y dysgwyr yn gweithio'n fyw. Lle, os di un yn stopio teipio, medra i ddweud wedyn, neu gael nhw allan yn yr alwad yn dweud, reit, mae'n gofyn ti ddechrau gweithio, ti'n gwneud dim byd. Class notes, yn ddefnyddio lot o class notes, felly pwyntiau byr o be oedden ni'n astudio neu be oedden ni yn pethau pwysig allan o'r wers. Hefyd, mae posib rhannu neges sydd yn cyrraedd y dysgwyr mewn eiliadau. Lle, dyma ni farn y dysgwyr. Rannu'r sgrin, chi rwan, sori, mae'n rhywbeth yn cweit yn gweithio yn yma. Tra, da ni'n sortio'r fideo allan, felly mae'n gwerth nodi, mwyn clywed y disgyblion yma, mi wnaethon nhw dynnu mygydau ar gyfer y fideo yma felly. Da ni yn ymwybodol o hynny, achos doedd y sain ddim yn wych be bynnag. Felly, mwyn hwyluso hynny, maen nhw'n siarad heb fygydau. Tra mi yn sortio allan barn y dysgwyr, alla i fynd ymlaen jyst i ystyried gwahanol bethau eraill hefyd llynde. Mae'n dweud, ond efo, braf iawn. Un cyfle arall i ddod. A'n ymlaen ta, wedyn, na ni ddod yn ôl at y fideo ar y diwedd o bosib, ia?
Fe oedd o'n gweithio 2 munud cyn i ni gychwyn. A hwn, gaddo i chi. Reit, so, dylai weithio rwan. So, dyma chydig o farn y dysgwyr. Yn amlwg, mis Mawrth, mae sales a lot is nag ydyn nhw tua diwedd yr haf. So, obviously, sales at the start of mid-March would be a lot lower than they are in September. So this is the average amount of ice creams you sold in thousands for a quarterly period, okay, so both quarters. So like first quarter is March, second quarter June, third quarter to September, okay, and then this shows how the sales have increased as the summer gets. Cwrs e-ysgol tydi? Business. Sut mae'r cwrs e-ysgol yn gweithio I ti, Frankie? Wel, dyn ni fel y disgyblion ar laptops yn dosbarth a mae sy'n ar y sgrin yn dysgu ni busnes. Go. Be di'r manteision I astudio cwrs drwy e-ysgol, Elis? Dyn ni'n cael laptop am ddim, a dyn ni'n cael wneud unrhyw cwrs dyn ni isio. Be di'r anfanteision I astudio cwrs drwy e-ysgol? Mae'n gallu bod reit ddiflas fod ar laptop drwy gwers I gyd a weithiau mae'n anodd I glywed ar y sgrin. Go. Ydych chi wedi gallu cydweithio efo ysgolion eraill drwy e-ysgol? Mae'n gyfleoedd ar gael, ond efo coronavirus bydd yn gallu ar ymwneud. Go. Ydych chi'n mwynhau astudio cwrs drwy e-ysgol? Ynddo, achos mae busnes yn cynnig lot o agweddau gwahanol a dyn ni'n cael cyfleoedd hefyd. Certainly in exams, we do that, right? Negative punishments of taking something away. If they have been using their phones in the last lesson, that would be a negative punishment. Absolutely. If they haven't done the homework, they have to do it during break time or lunchtime. Negative punishment. Right. Married and Ala. Why is that negative punishment? You're right, I think, but why? Because you're taking sort of like their break time away from them. Yeah. It's not to do with giving them the detention, it's the removal of the privilege of break time. Go. Oeddech chi'n poeni am unrhyw beth cyn cychwyn gwersi y ysgol? Sut ydych chi'n teimlo am hynny rwan? O'n i'n poeni am sut o'n i'n mynd I allu gofyn cwestiynau, ond mae'n ar gael ar e-mail drwy'r adeg, ac poeni am sut oedd trefn y gwaith yn mynd I fod, ond maen nhw gyd mewn ffolderi daclus ar OneNote, so os na'n pwynt I boeni. A tas yna ddechrau ddisgyblion, hwn 2 feddwl o ddewis pwnc e-ysgol. Beth ydych chi'n ddeithio nhw? Swn i'n dweud, dwi'n meddwl, e-ysgol di'r unig ffordd mae'r ysgol yn gallu rhoid yr pwnc yna iddo chi. A felly, os ydych chi rili eisiau gwneud o, then swn i'n mynd amdano fo, achos di'r gwaith ddim gwahanol rili be ydych chi'n gwneud yn y dosbarth. So, yn iawn. Felly, dyna sylwadau gan y disgyblion. Allwn ni fynd yn ôl at am o'n I, y crynodeb ni fel ysgol lle o y raglen yma. Felly, fel oedd un o'n dysgwyr ni'n deud rwan, wrach yr anfanteision mwyaf o ddysgu drwy Teams, oedd yna lot o athrawon wedi ffeindio allan yn ystod y cyfnod dwytha yma. Mae'n gallu bod yn anodd cynnal a chadw diddordeb dysgwyr dros sgrin. Diolch yn fath, diolch cweit yn fath yn bod mewn dosbarth. Rwy'n methu cweit bod mor enthusiastig efo gweddill y dysgwyr. Mae hefyd yn gallu bod weithiau, mae'n o lew efo'r chweched ar y cyfan. Mi gewch chi wers weithiau, cos o'r ddiwedd y dydd plant ydyn nhw. Fatha unrhyw'n arall, so weithiau mae'n gallu bod yn anodd disgyblu. Lle mae'n anodd sicrhau bod y dysgwyr yn dawel, yn enwedig os yna griw mawr ohonyn nhw mewn dosbarth. Dwi wedi bod reit lwcus o'r criw sgyrau, maen nhw wedi bod ar y cyfan yn eitha da. Anfanteision yn, fel dwi'n newid, anoddach disgyblu nhw hefyd I rai sydd ddim yn gorffen tasg. Lle, dydwch bod fi'n rhoi dyddiad cael neu deadline ar dasg, mae'n anodd sicrhau bod nhw yn gorffen mewn pryd. Un peth arall sy'n ei roi fel awgrymiad ydy, mi nathon ni sylwi, trial and error ydy o, mi nathon ni slot o 1 tan 4, lle oedd y gwersi'n rhedeg am 2 awr. Mi nathon ni ddall bod hynny lot rhy hir, a doedd y gwersi ddim yn gweithio o gwbl. Felly dwi yn y man i, mae 45
i 50 munud o wers yn digonol, a wedyn rhoi 5 munud fach o egwyl, 5 munud 10 o egwyl, a wedyn ganol o'n ôl iddi, achos da chi'n gwybod, dydy eistedd o flaen sgrin ddim mor hawdd â hynny. Felly, yn amlwg, mae'n debygol fydd rhan fwyaf gwersi yn wersi dwbl, ond fel sy'n ni gael gwersi dwbl yn yr ysgolion yn y dosbarth, rhoi rhyw egwyl yn y canol, a mae hynny wedyn yn adfywio disgyblion a maen nhw'n dod yn ôl wedyn am yr ail hanner yn y pnawn neu'r bore. Wedyn, o ran, yn sicr, mae manteision yn sicr yn cymryd drosodd ar anfanteision, os ni'n gael anfanteision hyd yn oed. Be mae'n ei ni fan hyn, ac nifer o bosib chweched dosbarth yn ysgolion eraill gwledig fel ni ydy, mae'n cynnal hyfywedd y chweched dosbarth yn dda bychan, bod ni yn gallu cynnig, ac ni'n gallu cystadlu, a mae'n bwysig cystadlu, drwy gynnig pynciau, mwy o bynciau a phynciau addasg, pynciau cyffroes newydd hefyd i'n disgyblion ni. Mi oedd yr adnoddau derbynio ni gychwyn leni yn adnoddau gwych, maen nhw'n rei gwydyn, da ni'n cael dim problemau efo nhw, a mae'r disgyblion hefyd wedi parchu eu perchnogi nhw, a mae'r system cael cytundeb fel tas rhywbeth yn digwydd i'r adnoddau bod nhw'n atebol wedyn o ran eu trwsio nhw felly. Ac o ran yr addysg wrth gwrs, da ni'n hapus iawn fel ysgol, o'r parhaeth addysgol, fel dwi'n dweud, dim ond un disgybl yn unig sydd wedi dewis cadw'r uwch gyfrannol a gollwng y pwnc yn safon uwch ac hefyd i fanylu ac yn achos am cadarnhad. Da ni'n hapus iawn efo canlyniadau yn disgyblion ni yn y pynciau yma. A wedyn wrth gwrs, mae'n rhywbeth newydd i ni, menter newydd ni leni, felly mi o'na beth ansicrwydd ar y cychwyn, fel mae gwahanol cerrig milltir academaidd yn y flwyddyn academaidd, da ni'n troi weithiau at yn staff ysgol i holi am ambell beth, ac maen nhw'n barod iawn i ymateb, i roi cefnogaeth, felly'n sicr, da ni'n falch o hynny. Da ni'n teimlo'n dipyn fwy hyderus yn mynd ymlaen i'r ail flwyddyn nhw o ran y profiad, ond hefyd fod y gefnogaeth yna tu ôl i ni. Mae cyfathrebu effeithiol wrth gwrs yn holl bwysig, a mae hynny wedi gweithio'n dda, oedd Miall Roberts gynnaf, da ni'n ffodus o'r ysgolion, da ni'n cydweithio efo nhw, tasa ni eisiau gofyn codi concern am disgybl, da ni'n cael yr atebion yn ôl yn sydd, os yw'n gwestiwn fwy technegol, mae ysgol yn helpu ni efo hynny hefyd. Pan ddodd y cynodau clo ac anobeithio fyna ddim mwy, mi oedd y disgyblion ysgol ni dipyn wedi hen arfer bod nhw'n cael tymor cyfan o hyn cyn mynd i gyfnod clo ar ôl Nadolig. Felly doedd nhw'n gorfod yn mynd yn ôl, gorfod addasu ffordd newydd o ddysgu gan gofyn blwyddyn ar 10 llynedd ni ydy'r rhain. Doedd nhw ddim wedi derbyn gwersi byw yn 2019-2020 nag oedd yn ystod y pandemig bryd hynny. Mae unrhyw fenter newydd hefyd yn cynnal ac yn datblygu yn help efo datblygiad proffesiynol y staff, boed yn athrawon, yn gydlynwyr, yn dechnegwyr hefyd yn dem. Heb anghofio nhw wrth gwrs. Ac mae'n wastad, pan mae'n gyfle i gydweithio ac ysgolion eraill, sefydliadau eraill a sefydlu perthynas proffesiynol efo nhw, hwnna'n rhywbeth mae pawb yn elwa ohonyn nhw. Os ydy'n rhywbeth sy'n dod o'i ysgol, nes ydy'n mynd ar bwnc hollol wahanol, mae'r berthynas yna wedi cychwyn efo'r rhaglen yma. O ran rhwystr, os ydy'r prif rhwystr, a sa'n i gofyn i'n dirpwn ni, ydy'r amserlennu'r peth ynddo. Mwyaf gwestiynau, mwyaf bynciau, da chi yn gynnig, mae'n mynd i amserlennu'r peth yn gallu dod dipyn o gyr pen. Redig bod ni fan hyn, efallai bod ni'n wirion yn gwneud hyn, da ni'n croi colofna. Mae yna rwydd hint o fewn rhesw i ddisgyblion ddewis i pynciau a wedyn mae Mr Thorpe yn dirprwy ni yn creu'r amserlen. Felly, da ni, oherwydd y rheswm yna, mi ydyn ni hefyd yn annog yn disgyblion ni, ond i ddewis un pwnc e-ysgol, sy'n rhesymol be bynnag, dwi'n meddwl. Bosib hefyd bod yna agwedd bod y pynciau sy'n cael ei dysgu yn yr ysgol yn barod yn teimlo bod hwn yn cymryd eu disgyblion nhw oddi arnyn nhw. Ond mae rhaid ni gofio mai pwrpas e-ysgol ydy i ddiogelu ac i sicrhau bod hyfywedd yn chweched dosbarth ni'n parhau a bod disgyblion yn dewis y pynciau addasg, a dyna beth sy'n bwysig. Hefyd, allan y dyfodol, pan yna fwy o bynciau cael eu cynnig, bydd angen dipyn o berswad, efallai ar rhai athrawon i fentro i ddysgu yn y ffordd hyn a cynnig eu hunain i ddysgu ysgolion eraill. O ran lle ddatblygu o bosib, mi fydda allan rhai ysgolion yn teimlo bod nhw'n fwy angen fwy o gefnogaeth hyfforddiant bod gen ni ar y cychwyn efallai. Dim efo tîms o bosib, ond efo ochr dechnegol i bethau. Wrth gwrs,
y bwriad oedd o hanner tymor i ddisgyblion ac athrawon gyfarfod. O bosib, y gobaith ydy bod hynny'n gallu digwydd eto wedi cyfnod clo, cyfnod Covid ddod i ben, bod bosib gwneud hynny. Dwi'n meddwl fydda o fuddiol yn achlysurol bod yn un stafell gyda'r disgyblion, yr athro'r disgybl. Ac hefyd, gafon ni'n ysgol ddwyieithog, naturiol ddwyieithog yma yn y Bala, does dim gorodaeth ar disgyblion yn lefel A hyn o bryd. Mae rhan fwyaf yn ystod pynciau'n Gymraeg, rhan fwyaf helaeth swn i'n dweud, ond wrth gwrs mae rhai pynciau'n dibynnu ar ysgol, er enghraifft mae seicoleg drwy gyfrwng y Saesneg, mae y gyfraith drwy gyfrwng y Gymraeg yn unig sy'n ddigon teg, ond falle fydda hynny yn effeithio ar ddewis disgybl o'r pynciau. Wedyn, o ran y Medi 2021, fel dwi'n dweud, eithrio un disgybl yn unig, ym mlwyddyn 30 sydd ddim yn parhau, a dwi'n meddwl hynny'n glod mawr i'r rhaglen ei hun. A rhan nifer fawr o ddisgyblion, darpar ddisgyblion yn dangos diddordeb yn y seicoleg, yn y gyfraith, ond hefyd yn gwleidyddiaeth, Ffrangeg, iechyd a gofal, a hefyd, da ni'n cynnig am y tro cyntaf camwch gam, sef wrth dipyn fwy galedigaethol, dwi'n falch iawn bod ni'n gallu cynnig hwnnw ar y cyd fo'r mudiad meithrin. Felly, gobeithio bod ni'n mynd i ail flwyddyn lwyddiannus efo e-ysgol. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr am wrando a gobeithio bod chdi cael bach mwy o fanylion neu insight i e-ysgol.